Tumbenan ini malam ini sepi banget ya. Bocah pada kemana nih si Darung sama si Sanda ya? Gua samperin dulu dah ke rumahnya dah. Ya elah, daripada di rumah gua ngedengerin bini bengomel, bengomel. Ini di sini gua dengerin lagu India. Tahuan, pos ronda sepi begini kan dewek-dewek gua. Itu coba. Lah, ini Sanda lagu apa itu bocah? Mulutnya monyong-monyong begitu. Udah kayak mau nyocok gitu. Eh, orang mah jadi orang susah jangan belajar kayak alat ah. Buset deh. Siap deh. Nyamuk geblek betul orang lagi. Joget di India pakai masuk ke tenggorokan. Untung gua doyan. Suwe betah. Nah, iyalah. Gara-gara nyamuk telan. Pulang lagi nih jogetnya nih ya. Bocah kayak kali mah ya. Woi. Busak. Lu masih bang? Lu belajar PA ada malam-malam. Apa yang gua lagi enak-enak dengerin lagu India? Kata gua tuh lu PA ada. Oh, yang PA malah tuh gua atau ngagetin. Ah, gagal nih gua lagu India nih. Orang kelar jadinya. Ya, tuh gua lihat itu lu dari jauh mulut monyong-monyong gitu. Emang gitu nih, lu dengerin nih. Tuh, lu mah. Tuh, lah. Nah, mau enak. Iya sih tak. Lah, lu mah. HP gua baru nih. Iya sih tak, HP lu baru lagi be. Iya tuh gua mah. Lu kredit mana sih dapat be itu? Lah itu di toko tong gengeng mamang gemang otok-otok. Nah, buset, pakai ada kotok-kotoknya. Lah emang begitu namanya. Perasaan gua kalau kotok-kotok mah itu kalau ayam lewat tak pecrot. Bujuk busrah itu mah tai kotok. Dang. Gua kirain deh itu ayam lewat yang pakai pecrot. Mulu HP gua bau toing, Dang. Iya lah, jangankan HP-nya, orang yang dia bau apa kan. Bujuk. Ah, suwe buat lu dang lah. Iya, lu malam-malam ngapain dang dang dig BDW kan? Kapan lu nggak tahu deh, aku pengusaha 3D apa? Oh, 3D. Enggak, iya. Apaan sih 3D dang? Emang orang tahu 3D? Lah ora. Yang norak yang begini mana? Ya, ini pengusaha 3D PT apa dang? Lah itu yang dag-dag dig-dig doang. Bujuk busrah sekalian ge. D4. Apa tuh? Dag dag dig dig doang dapat tai. Buset ya. Itu malam lo laguan lo itu mata. Gue wah. Malam-malam udah kayak orang PA. Joget dang daripada di rumah bini ngomel mulu, mendingan gue refreshing di sini. Itu rambut lu kuning gitu, diberakin kucing. Tilil dang, lu tahu dewe kapanan. Gua kirain diberakin kucing dari tadi asem banget. Gara-gara tilil penggede-gedean tai, kata dia mah tai kebo meureun pala gua, diberakin dicerot ya kemari. Lah, urut orang dari jauh kelihatannya hitam. Deh, gue kita gua. Jangan cengar-cengir bedang lu, udah kayak rasek lu ah. Deh, mendingan cengar-cengir, banyakin cengar-cengir biar awet muda. Deh. Ngomong-ngomong ya lu udah ngopi? Belum kan? Sama tuh kalau gitu mah. Buset, nanyain belum ngopi, gua kirain tadi lu mau nawarin kopi. Iya tuh dah gua tawarin, lu mau ngopi ora? Lah mau diseduhin mah. Lu ntar gua nyari dulu. Tapi gua mau kalau kopi hitam baru doyan. Lu gua mau nyari, lah emang siapa yang mau nyeduhin kopi? Buset, emang mau nyari siapa yang mau ngebuang kopi di jalan lu nyari kopi. Ya kali gua gedor-gedor orang tuh gua seduh. Temen gua udah PA kata gua PA ya PA lu mah. Ya bagaimana tuh Dan? Udah ntar lu tungguin ini nih. Lu set santap lama banget. Sih mau nyeduh kopi ge. Nyari kemana sih bocah kopi? Bener bocah. Ya, ngasih lu dah ngedumel bae. Lu lama banget dari tadi cuma bawa kopi ge. Oh, ora ada tuh kopi coklatnya ge, ada ge kopi hitam. Oh, kata gua doyan kopi hitam mah mana airnya ge. Sekucrit begini, itu kopi. Adil buat emang diseduhin ge. Ini ngasih kopi ora sih dikit banget ini. Ya, itu ge gedor orang dang gua mau urudin we. Ya, gua mau bener-bener punya teman teh gua mau. Iya, gua teman sejati yang gitu dang. Orang betamu dikasih sisa gedor orang. Nah, lah. Apa ada pepatah mengatakan? Pepatah apa sih yang mengatakan kayak gitu? Lah, itu yang di lagu yang Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lah, itu mah Bang Haji. Lah iya, ini artinya bersakit-sakit lu dulu, senang-senangnya baru gua kemudian. Eh, buset. Gini ngumpe apa aja pinter gini kan. Lah, iya Giliran tuh. Yang sakit mah gua. Lah, apa yang mau sakit gua membung. Lah, gua ge ogananan sakit mah. Lu madam, Dibilang gua doyan kopi hitam, disuduhin kopi hitam. Nggak kuat yang lu ah. Biasanya gua mah di rumah coba nyeduh susu, gua mah susu. Tuh. Coklat putih, gua mah di rumah mah. Minuman susu, minuman lu di rumah. Lah, iya, kopi hitam gua mau doyan. Oh, pantesan kemarin bini lu. Anu be ngungku bedang ke warung beli susu kali ya. Lah, iya, itu mah emang kalau pagi, tiap pagi ngeborong susu sampai ke kantong resek. Oh. Oh, shit deh. Eh, buat sih. Apa dikasih duitnya gede kali ya sama lo? Buset, bukan gede lagi, sampai orang muat di dompet ge. Tapi kemarin tukang warungnya ngomel bedang habis bini lu ke warung. Eh, itu mau kemarin katanya ge, bini gua bawa duitnya dialokan mulu. Jadi orang punya kembalian dia pusing, makanya marah-marah sama bini gua. Sirik kali itu tukang warung. Masih gua lo kan kasok ge kasok dang. Alam lu mau segala kasok, kusen nih gua bawain sama gua. Dah, bini lu madang bukannya bawa duit itu mah, mau kuli bangunan. Lu mau orang kata gua jangan diseduhin kopi hitam, diseduhin. Ya, orang-orang lagi gimana? Nah, aku gua mah mau orderan buat mau kopi hitam deh. Eh, lagu batang lu ini mah minum ya tuh. Bukan kata minum, boleh minum kopi hitam perut gua mules. Gua balik dulu deh ya. Balik balik lu. Iya, lu orang kata gua orderin minum kopi hitam, seduhin kopi hitam. Oh, kopi orang minum ini. Bodo amat lah, gua doyan, dia habisin sama lu. Gua balik gua. Gue hebat, gue lagi tadi lagi gue joget India. Bang, gue malu ah. Yang lu gue yang minum ya kopinya. Gue mau cipuk padang ini oh. Ordoyan, ordoyan. Kopi dua gelas dihabisin. Gue buat bocah.